Horas ma di hita saluhutna, martangiang ma hita. Sondang dohot hatiuron na sian Tuhanta Jesus Kristus, i ma na manondangi dohot manorangi rohanta laho tumangihon hatana. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku 2 Samuel bindu 7 ayat 25 sahat tu ayat 29, songon on ma didok disi. Antong ale Debata Jahowa, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami taringot tu naposom dohot taringot tu pinomparna, sahat ro di saleleng-lelengna, jala bahen ma hombar tu bagabagami. Asa timbul goarmu ro di saleleng-lelengna, asa dohonon ni halak songon on: Jahowa Zebaot do Debata ni Israel, jala hot ia pinompar ni naposom si David di jolomi. Ai Ho ale Jahowa Zebaot, Debata ni Israel, nunga dipapatar Ho tu pinggol ni naposom on hata on: Ahu pajongjongkon di Ho sada bagas, ala ni umbahen naung marhasonangan roha ni naposom on manangiangkon tu Ho tangiang on. On pe ale Tuhan Jahowa, Ho sandiri do Debata, jala hasintongan do angka hatam, jala nunga diparbagabaga Ho tu naposom on hata na denggan on. Antong pungka ma nuaeng mamasumasu pinompar ni naposom on, asa hot di adopanmu nasida ro di saleleng-lelengna. Ai Ho sandiri ale Jahowa marbagabagahon, jala marhite sian pasupasum dapotan pasupasu pinompar ni naposom on ro di saleleng-lelengna. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on: Hot do pasupasu ni Debata ro di salelengna. Huria ni Tuhanta, tama do hita jumolo umbotosa dia do sibonsiri ni tangiang ni Raja David tu Jahowa di bagasan turpuk on. Uju hundul raja i sahali di bagasan jabuna, jala naung marhasonangan rohana dibahen Jahowa maradophon nasa musuna humaliang. Jadi ro ma hata ni raja i mandok panurirang Natan. Jadi ro ma hata ni raja i mandok panurirang Natan: Ua ida ma, maringan di bagasan jabu na sian hau ares do ia ahu. Ia poti ni Debata maringan do di tongatonga ni rimberimbe. Na nidokna i ma naeng pauli sada joro di Jahowa sian hau ares Raja David. Dung i ninna si Natan ma mandok raja i: Antong laho ma ho, nasa na sinangkap ni roham di bagasan, patupa ma i, ai Jahowa do donganmu. Umbotosa tahi ni Raja David i, jompok ni hata manang singkat cerita, bornginna i ro ma hata ni Jahowa tu si Natan mandok songon on: Laho ma ho, hatahon ma tu naposongku si David, songon on do hata ni Jahowa: Jala olat ni ari dung hupabangkit angka panguhum parenta bangsongku Israel, Ahu do mangalehon hasonangan tu ho maradophon sude musum. Angkup ni marbagabaga muse Jahowa tu ho, paboa pahoton ni Jahowa pinomparmu sogot. Ia dung jumpang tingkim mate, marpungu ho tu angka ompum, patindangonku ma pinomparmu di pudim, na ruar sian butuham. Tu ibana ma pahotonku harajaon, ingkon ibana pauli sada bagas di goarhu, jala Ahu pahothon habangsa ni harajaonna ro di saleleng-lelengna. Ahu gabe amana, jala ibana gabe anakku. Molo tung mambahen dosa ibana, linsing-linsing ni jolma pangkeonku mangalinsingi ibana. Alai ndang unsatonku sian ibana anggo asi ni rohangku, songon na huunsat i sian si Saul, naung hupaijur di jolomi. Alai ingkon hot do anggo pinomparmi dohot harajaonmu ro di saleleng-lelengna di jolom, habangsam pe ingkon hot do ro di saleleng-lelengna. hombar tu saluhut angka hata ondeng, jala hombar tu sandok pangungkapon i mangkatai si Natan tu si David, dung i masuk ma Raja David, laos hundul ma ibana di adopan ni Jahowa martangiang ibana. Deba sian tangiangna i, i ma turpuk jamitanta on. Di bagasan tangiangna i didok ibana tu Jahowa di ayat 25 i, Antong ale Debata Jahowa, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami taringot tu naposom, dohot taringot tu pinomparna, sahat ro di salelenglelengna, jala bahen ma hombar tu bagabagami. Sian pandohan ni Raja David di bagasan tangiangna on, patuduhon paboa ndang sangkaphu Tuhan, alai sangkapmu ma na saut. Ditanda ibana dirina maradophon Tuhan i, na mangaturhon dao dumenggan sian na piningkiranna i, na tape denggan do nian tahi ni si David i laho pauli sada joro di Tuhan i, ndang tahina i alai tahi ni Tuhan i do, i ma bagabagana i do na ingkon saut. Ai molo didok Tuhan i unang ma jolo, haduan ma i, pinomparmu pe tusi, nda tung tarambati hita i da. Nian anggo sian hajolmaonta, na di bagas rohanta i ma na saut, alai molo ndang i pe na saut, pintor olo ma hita satolop tu na nidok ni Tuhan i, tadok ma pangaturmu ma Tuhan. Lomo ni roham ma na saut songon tangiang ni si David na di ayat 25 i, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami sahat ro di salelenglelengna, jala bahen ma hombar tusi. I ma na parjolo, na paduahon timbul do goar ni Jahowa ro di salelenglelengna, boi tabereng ayat 26. Di las ni roha ni si David manghamauliatehon bagabaga ni Tuhan i, dipangido ibana tutu asa dipahot jala dipasaut Tuhan i hombar tu bagabagana i, asa timbul ma tong goar ni Jahowa marhite i ro di salelenglelengna. Asa dohonon ni halak, Jahowa Zebaot do Debata ni Israel, manang di hata Indonesiana, Tuhan semesta alam ialah Allah atas Israel. Jala molo dipasaut Jahowa bagabagana i, hot ma pinompar ni naposona si David di adopanna. Huria ni Tuhanta, sada sian pambahenan ni Debata patimbulhon goarna, i ma hombar tu rohana dibahen saluhut halongangan na naeng sipatupaonna tu si David dohot tu pinomparna. Jala ndang adong jumpang Debata songon Ibana, jala ndang adong Debata dungkon ni Ibana, na sai pasauthon saluhut angka bagabagana hombar tu hatana. Na patoluhon, hasintongan do angka hata ni Jahowa, i ma ayat 27 sahat tu ayat 28. Huria ni Tuhanta, nunga dipapatar Jahowa Zebaot, Debata ni Israel, tutu tu pinggol ni si David i marhite si Natan, paboa Jahowa pajongjongkon di naposona si David sada bagas, manang di hata Indonesiana, Allah akan membangun keturunan bagi Daud. Alani i ma umbahen naung marhasonangan roha ni Raja David manangiangkon tu Jahowa tangiang on. Pos do roha ni si David di bagabaga ni Tuhan i, paboa ndang jumpang sian Jahowa hata gabus, songon na pinarhatopot ni si David di ayat 28 i, paboa Tuhan Jahowa sandiri do Debata, jala hasintongan do angka hatana, jala nunga be tutu diparbagabaga Jahowa tu naposona si David i hata na denggan i. Na paopathon, marhite pasupasu ni Jahowa dapotan pasupasu pinompar ni si David ro di salelenglelengna, i ma ayat 29. Ise ma tutu na so las rohana di bagabaga ni Jahowa na songon tu si David i? Di las ni rohana i, didok Raja David do di tangiangna on, asa dipungka Jahowa ma nuaeng mamasumasu pinomparna, asa hot di adopan ni Jahowa nasida ro di salelenglelengna. Ai Jahowa sandiri do marbagabagahon, jala marhite sian pasupasu ni Jahowa i dapotan pasupasu pinompar ni si David ro di salelenglelengna. Huria ni Tuhanta, dipasaut Jahowa do pinarbagabagana i, i ma tu anak ni Raja David, i ma Raja Salomo. Molo tabereng di buku 1 Rajaraja bindu 5 ayat 19, didok do disi: Dibahen i ninna rohangku, denggan pinajongjong sada joro di goar ni Jahowa Debatangku, songon na pinarbagabaga ni Jahowa tu damang si David, uju nidokna, anakmu sipahundulonku di atas habangsamu bahen gantim, ingkon ibana pajongjong sada joro di goarhu. Dipauli Raja Salomo do joro i jala dipasidung. Di 1 Rajaraja bindu 6 ayat 11 sahat tu 12, ro ma hata ni Jahowa tu si Salomo songon on: Taringot tu joro on na pinalolom on, molo marparange ho di bagasan angka patikku, jala dipatupa ho angka uhumhu, jala hot angka uhumhu, jala diradoti ho angka tonangku, jala marparange ho hombar tu angka i, jadi pahotonku ma tu ho bagabagangku na huparbagabaga tu amangmu si David. Dia ma i angka dongan sahaporseaon, asa lam tangkas taboto, deba sian bagabaga na hinatahon ni si Natan i tu si David, i ma taringot tu haroro ni Mesias, i ma Jesus Kristus i, na sian pomparan ni si David i sandiri do. Mesias i ma na nimiakan ni Jahowa jala na digohi Jahowa marhite Tondina. Sahalak na hadirionna digohi hasintongan ni Jahowa Debata, laos i do na umbaen naung marhasonangan roha ni si David manjangkon bagabaga i. Nunga patar be i tutu bagabaga i tu hita nuaeng, i ma Jesus Kristus i, na sian pinompar ni si David do harorona. Toho ma tutu hot do pasupasu ni Debata i ro di salelenglelengna. Ai marhite i hita nunga taruli di pangkophopon ni Jesus i. Ai pasupasu na umbalga di ngolunta on, i ma asi ni rohana i, panobusionna i, dipalua hita sian uhum ala dosa i, jala dipamonang hita maralohon dosa i. Jala tu Mesias manang Jesus Kristus i, Jahowa pahothon habangsa ni harajaonna ro di salelenglelengna. Antong angka dongan saporseaon, unang ganggu rohanta tu pasupasu ni Tuhan i. Nunga dilehon tu hita Jesus i naung paluahon hita sian hamagoan. Alani i hita naung dipasupasu Jahowa, gabe pasupasu ma hita tu humaliangta, marhite parulaon na denggan, hata na pangoluhon ro di ngolu na marpanarihon. Amen. Martangiang ma hita. Debata Jahowa na sangap jala na marmulia, nunga hutangihon hami be Tuhan deba sian hatami. Mauliate hupasahat rohanami Tuhan di saluhutna angka pangkophopionmu, pasupasum di tongatonga ni ngolunami. Ditobus Ho hami Tuhan, jala dipalua Ho hami sian uhum ala dosa i. Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami di bagasan Tondim laho mangulahon hatam, jala sesa ma dosa pangalaosionnami. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.